Saimudi ubudi go Pia Teng Seng hoódde híanoré zasé mani pablike bordac gorí no faribó de yían Mecca Kain PDF or torfóttu gonsong ókkole coiya gorí raikkíl, ziín átiyar dóijje ítara. Tóile Saikonsi ye ubudi thok goijjé de íba 23 tarikká. Aijja 27 tarikká gór gór zai zai sarang gorór en gorédde. Maiyafuaindóre, maiyafuaindóre. Buijjó né? Gór gór zai zai sarang gorér, fuma híba loi, toi híba thok goijjé. Toi sarang zeto gorér, mana gorótte, tuáñra sarang nodiyó, tuáñra notáikko. Tuáñra totole sarang nodiyó, yá hítara ki goijjé, sur gorí gorí niyoli zargói en gorédde. Deikkó né báiyain? Hálot. Sur gorí gorí niyoli zargói en gorédde, keéngorí niyoli zargói, maa baf ókkole mana gorédde, totole sarang wagera nodibólla tuáñra lori zogói gorótte, héen hoi hoódde. Toi military ye sarang gorér, sarang gorédde ere uggúa fuar maa asé, fuar maa ye bóle íbaré sarang no goré, dahottú dui gór asé, ítararé bóle sarang goijjé, híyan bóle hóbor diyé. Kéyal goijjó. Te hér bútore hoódde, Saimudi ubudi Pia Teng híyanoré zasé mani pablike totole ehón fuma híbaré bordac gorí no farer. Mui hoilum de kel deháiliya, tuáñrare tattimma de uda baáre zaite, mui ziyólor mesal diyum kel deháiliya. Kilip híyan ottí asé. Mui ziyólor mesal diyum de híyattí aró hotornak fuma híba. Saimudi ubudi ziba Pia Teng goríbolla, Petul Udure, Saikonsir bútore military la goríbolla. Toi hítara hone military r mazé goila bella héen goi elan no goré, ubudi thok goijjé de. Toi górot mazé, górot mazé, gór gór zaite mazé maiyafuaindóre sarang gorér, 27 bosór lóti nice. 27 bosór lóti nice, sai ubudi Pia Teng gorí ziba fuma thok goijjé, híbar mazé tara ya sur gorí gorí decór bútore dargói héen gorédde, hér bútore military hoiyé de ki, bohor ammi sára, decór bútore honó uggúa zodi bohor ammi sára, honó atfuatta sára zodi koum niyoli zargói de óile, ze durot fai hé durot dóri thondain cá goijjum. Ar í loi zaibó, ar fuain zodi no táke de óile górot, ítarar maa baforé dóijjum. Fuma híbar mazé asé de. Bábi sóo. Iín gozzob noó niki? Há? Iín hottottor gozzob odor lager. Saikonsi zodi, Saimudi ubudi zodi Pia Teng goríbolla zodi thok gorí félai de óile, 23 tarikká coiya goijjé, cúru goijjé. Cúru goijjé de ibár mazé totole Petul Udu baáre niyoli no farer, bútore táiyo no farer. Yá musibot ói giyói goi, fottí gótna óiccóre mo, yókka muni, preni, yókka thain beggílla zaiyaré tará sarang gorér. Te sarang gorí félai de hér bútore sarang gorí adde tar godi hodún asé. Dai horé daibo? Agura neza faik. Tóile añárar uggúa besa kina óiye de uggúa. Dalal ókkole hé hísabe híyattinare boro hotornak besa kina óibo ibá. Zulum adde besa kina. Sur guri guri daibo de uggúa. More folana zagat barai de, more dosana zagat barai de endilla. Toi yá zodi sarang gorédde yá mazé gór duar asé de hére, fuain hozon asé, folana hozon asé, zor fuain hozon asé, maiyafuain. Morot fuain no, maiyafuain, maiyafuain de military gola foribo, itarar hotá mozin buzí de. Toi itara sarang gorér héen goillé military mazé golar héen goduwa. Kéyal goijjó. Sarang kiyólla gorér mogor hoi no fare. Toi híyanor mazé fuma thok goijjé de híyanor mazé zodi maiyafuain góror mazé fuain cuain no táke, maa baf táke, maa baf dini zonore thaiya sui goribo, dóri loi zaiboi. Hotá ne maa bola? Há, héen hoi, yá Saikonsiye ziba fuma thok goijjé, nese toiyani 23 tarikká híba fuma bair gorí di. Bair gorí zettór mazé diyé, koumolla ekkuare korona vairas ettún hotora ói giyé. Hare tará zatire tarálla. Korona vairas ettún hotora. Bábi sóo goi. Tóile Meghalaya ziyólor mesal diyón de, tatte zaite uddá guzora foribó, aite guzora foribó. Maa bela endilla. Hondilla gorí félai de hon. Buijjó né? Lome tight fit gorí félaibo, saf gorí. Bormá ókkole bout Bormá ókkole program loiye, ehón malum biya, hoddúr uddá fansi gorer hoddé zinis yián. Hóbor niyóille, Myanmar lumiyo hén gotté, Rohingyar hotá no hosai ati. Myanmar lumiyor uddá fansi goredde hóbor yián niyóille, ar mottó hoódde ki, iín oinno lainor hotá hoó zadde. Ar mottó hoódde ki hén goillé, Amerikane Myanmar er mukabelaré zasé soñyó no gorí ete bosór kala raite hotá yián sual uiththé. Yián sual zoto modé uiththé. Amerikanottú yiánor uore zendilla Amerikanottú luwa kuñrir babote, human right or babote Myanmar ere bout bosór gán deri ódde. Dec yiánoré gorí zaboitó de no gorí rai diyé. Yián Amerikanor loiddótti nize baze clear gorí, yián tará hoiyé hotá. Yá baade beca beci luwa kuñrir babote, human right or babote híndilla Myanmar er bútore gorór hoddé bitu ana dec yián zasé Sina. Híkka mikka gorí hoiyé. Tóile beca beci matar der bútore hoddé Sina ekkán Myanmar ella. Tóile kiyólla mater, ki luwa kuñri cúp gorér, ki human right ore cúp gorér, híyanoré clear no gorér. Tóile sual yián uiththé de ki, yián hoódde hoi dahá de ki, Amerikanor loiddótti Myanmar e hoódde zinis yián bout bosór ehón deri ódde. Deri ónor baade yó zasé Amerikane ete bosór dec yiánoré kiyólla engorí rakí diyé. Ki wajalla rakí diyé, enkoi sual tuli raikké. Toi ehón aiccé de Donald Trump or government e itar uggwá plan beci bedecá honíkka ónna fa. Itar plan ore honíkka ónna fa. Itar plan ore endilla goríbo, zendilla ze decór manúic hé decór mazé foóñsai, aste aste foóñsa bai. Zar decór hók te tuwó, yá baade. Iínor mazé hátti hátti mata foribó, dec honné honné mata foribó hoddé zinis yián. Hátti hátti tagot loi adde har hók hátti hondilla gorí luwa foribó hoddé zinis yián. Yíanor mazé Amerikane tutuló no matibó hoddé zinis yián sáf sáf gorí luwa foribó. Mani, iti plan yián loibo, Donald Trump e har dece Amerikanore support goríyadde zinis yiánolla matibólla mojbur ówa foribó. Ei rasta yiánor mazé Donald Trump aiccé. Buijjó né? Rasta yiánor mazé Donald Trump aiccé, dec uán hóraf, yián hóraf. Zar zar hók tete zar zar tagot loiyadde, tete lo. Yá baade Amerikanottú zodi cáñguri diya foré de óile, Amerikanor hañsé mottó hon hon dec ókkol mojbur ói tón sur goré hoddé zinis yián. Yián hone híte hoiyé de no. Yián dahá zadde halote. Kiyólla héen goillé Amerikane beci bol gorér duniyar mazé héndilla ekkán bodnam ói giyé goi halote buzá modde. Lorairé bon goríbo, lorai bon goríbo elan goijjé, clear goijjé duniyait. Tóile mosolla yián aníbo, tóile arekkán hotá, yián Myanmar e hoi faijjé, Min Aung Hlaing tará hoi faijjé hotá yián. Ziín Pre Duangor bútotti Pre Bak mazé zai manúic ókkol matai loi giyé goi. Híinor maincór sarangor nam bekkín hoiyé. Sarang híinor bútore bekkín manúic NUG r bútore asé, mogor NUG buli hoi nam no dóre. Clear hotá no? NUG buli hoi adde udda nam no dóre de, mane military mana de tare. Foila NUG buli hoi tung goitto, mane military NUG buli hoi tung no gore. Buijjó né? Tóile ehóno ítarar torobotti zinis hál obosta dehá zadde ki, ziín NUG r bútore asé manúic híinor sarang, beggúnor sarangor nam hoiyé. Híinore ki hoiyé? Decór bútotti Pre Duangor bútore eriya, decór bútotti Pre Bamma de manúic ókkol tuwa kua gorí loi giyé de manúic híinore mane matai loi giyé de decór bútotti decór baáre. Yían beci political hoiyé hotá yían. Nam dóri hoó no forer, hé hísab gorí hoiyé. Ére maincór nam hoiyé dé ín bege ei niuzor bútore manúic ín. Manúic hal hala obosta dahá zar dé ki yían kiyólla hoiyé héen hoilé, manúic ín decór bútore hámaká dábure udiyan sukó dekér. Tóile Mermanengettí yó yíanor bútore zal buágare aijjé dé, yar agottí ebbar céña goijjé, ehón atin céña goijjé. Zal ki buágare aijjé? NUG hoódde íballa ziyól baade, ekcén luwa baade ar honó zaga nái. Ére honó NUG buli hoi no hoó, kéyal goijjó no hoó modde. Tóile hítarar hotá loi buzá zadde. Ya itará céña goijjé dé ki hínor maincór sarángor nam ókkol honnó honnó dé yían keliyar nam cóo céña gorí baade manúic ín hínore kanune arí loi zaibou héen hoiyáte céña goijjé. Tóile manúic ín tái asé né? Mui ekkán hotá hoitó zamodde. Yar agottí de Amerikán sorkare zaga diyé, necenaliti diyé, beggín diyé, asum beggín diyé. Ehón Mermanengor manúic uddá dórer héen hoilé, ítara zobanottú nize baze niyolor. Mermanengor manúic uddá dórer héen hoilé, tóile bái faro né? Koiccailor bídiyo uggúa luwat faiyé, mi atinó aziya. Ére atinó toskara goródde ítara amma hoiyé. Atinó toyú nenge ta hériya necenaliti faiyé, falana decótta, e decótta, o decótta, beggínoré peca goijjé héen gotté. Keliyar. Tóile peca goijjé e decótta mani loi no faijjúm, e decótta idu fuain dóriyo necenaliti di no faijjúm héen gotté óile. Tóile manúic hánna táker né? Hotá uggúa no hoiyéra, manúic hánna táker né? Otometik dokument zodi nái de óile, no dodde óile otometik manúic hánnattú lori zagói. Hétolla nizor woton, nizor dec hoó de yían hoddúr muhábbot de yían. Hondilla muhábbot gorá foredde yían, hondilla zan diya foribó hoddúr mon de yían báfo. Hétolla aziya NUG ega ziín Treduangor bútotti NUG banaiyé, manúic ókkol niyoli NUG banaiyé. Baáre matai loigiyé dé manúic ítararé lóme saráng abribo asé héen gotté. Manúic ínoré lóme kanune añára ekcén loiyum, arí loi gorí zaiyum, héen goi kamplet céña goijjé. Fúnai de felaiyé. Tóile manúic ín aibó né? Tóile manúic ín zaibo horé ehón? Mui hoitó samodde manúic ín zaibo horé? Zaibar ekkán rasta asé né? Hítarattú nare Ruáingattú báfi faron sa. Dikkóne Ruáinga siyasot gorénna ókkol. Hori giyé Ruáinga siyasot gorénna ókkol, Ruáingar siyasot gorénna ókkolore sapot gorénna ókkol. Zobin loi doinna, hók loi doinna, azadi loi doinna. Mogore sapot gorénna. Mogore inde no homor, Mog de ekkuare kiliyar. Mog ekkuare geri báñgi hoyek bosóror tolat giyói. Étolla nizor koum hodún Iurópor mazé faltu giyói, giyói goi dé hínore ekcén hone loibo ehón. Hínore hone loibo? Ódode mane military loibo zodi decór hé decótti oinno decót zargói dé óile. Honó dilla musolmanor dec to asé, hériyo tái faribá zu nái. Ruáingaye gusto hábala fán gorí. Ótoi né? Tákile to táki Iurópor mazé honó dilla. To híine bóle siyasot gorédde, siyasot hori giyé aziya. Hétolla foriyar decót, foriyar dorozat, foriyar gáñçat mazé zara suwa bana foré. Zara suwa no bonile ahol no. Siyasot gorí zano, koum mari zano, fati gorí zano, eges gorí zano. Tuáñr eges goré, tuáñr siyasot goré, tuáñr elóm goré, tuáñr zobin goré, tuáñr meri goré, tuáñr dokument goré ya. Yar Ruáingattínore odórmo óiye né? Ruáingattínore odórmo óiye né? Uggúa cádaron lenda funa Ruáingattí tempo asé, manúic inor tempo nái. Héndilla ói zagói diya. Héndilla gorí gili fare diya. Buzó né, ehón taimor mazé ki goré só Moge. Moge, Moge, mui tuli no anor modde. Buzi de, ehón mazé añárar maa boinan hoduk goré asé de, kulor loi, folor loi asé, endilla, ítarar Mogor fose endilla gorér, undilla gorér, endilla modot gorér, en gorér, en gorér. Moge nize nize share gorér de ehón. Buzó né? Ítarar aitittí Moge nize baze siyar gorédde, Ruáingare añárar fati óde bálai gorér, ikká gorér, uikká gorér bóli hoiyé. Ítara siyar gorédde. Te fusár loi more zuab no der. Ín kiyólla siyar gorédde? Accá, añára Mog ókkol, ín kiyólla siyar gorér? Hé? Muúntu mati aiyé nái hoiyé né? Sudur ki sudur, sur ókkol, dañgait ókkol, juta ókkol. Héen hoi hoi. Buijjó né, añárar koumore bóle bálai goijjé dé, e fuain kulur loi, e kulur loi, maa boinor átot dóri ikká gorá dé, uikká gorá, héndilla. Añárar maa boinor Moge átot dóri fare né ki? Héndilla modot gorí fare né ki? Duniyai dekíle ki hoibó? Mog hoitó saúnde aziya musolmanor maiyafua uggúa zodi Mogor fóse zodi átot dóri tani ade modot goré fán gorí zodi tani ek kinare búa goré dóile gaa dóri fare né? Átot dóri fare né? Uggúa kuféror át musolmanor maiyafuaindor átor mazé engori tani loi zai modot goré dóile átot dóri fare né? Mog hoitó saúnde. Híyan uddúa añárar Mondu Busidongor báiyaindótte híyan uddúa forok gorí no fare. Híyan uddúa forok gorí no fare de tuáñra. Hé hotá híyan honikka no hoó. Yurupot giyé uite íba náki na daktor, kiya, Promina ne Laura Mina hodúgga hodíya. Umengor sinan mazé dud baza dite dari. Hín hon elakar maincór zonom? Hín hon elakar maincór zonom? Hé, daktor Ambiya, héen hoddé noni. Daktor Ambiya ye daktoror kitabor mazé fonná goijjé dé re, indicin boro uwá dekí niki? Umiyaingor indicin boro uwá. Umiyaingor indicin, nizor mazé bóle gon song letter boinné dé, Umiyaingor halot dé ehón hótom ói giyói. Hítattú indicin dhoóñr uggúa asé dé, híbar uzu kiyal gil niki dud sinar mazé lagai diyé goi dé, musolmanor maiyafuain héen goiyar dé. Hoddúr kacciya gorí félai, one nizor Islamor ade, nizor Ruáingar musolmanor. E harul guru ókkole ine. Ettattar harul guru ókkole. Mane, toi inottí inor zagar foricoy hoddúr sinno tákibo, hoddúr hefazot tákibo. Ze durot fai, hé durot faile moto tháñi kúli no dibo. Ze durot fai, hé durot faile tháñi kúli no dibo. Hoóito no farom, hodún tháñi kúliyar de ham de félaiyé. Dud, ettót dud dinuwa zodi uitar sinar mazé zodi sibi diri baijjé de óile, te ítara tháñi kúlar hoddúr forok óibo? Ai tui margai buli hoiyá de tháñi kúli dibo diri. Yián beggúnottú de ehsas óibo. Ibar hefazot hoddúr táibo de yián. Yá baade Moge aziya añárar maa boinor átot dóri dóri fuain hodún kulot loi loi modot gorér buli hoi, hín Moge nize siyar gorér. Titta bar. Añára hoiyíle ki hín forok no foré hín, tuáñra añárar ducmon ókkol hín. Tuáñra zendilla goríba goró goi, tuáñra añárar ducmon. Aziya añárar Mondu Busidongor mazé ze manúiccún asó, asóle onora ki hoitum? Cúndor gorí, uggúa musolmanor maiyafuar átor mazé modot gorér buli hoi, engori tani adde, burottú ó, nottú ó, doriyattú ó, engori zodi tulódde, Moge átot dóri, átot át lagai fare né? Át lagai fare né? Zena goijjé de íba to alok hotá. Íba to átiyar dóri bola zori zena goijjé de, bálai gorér buli hoi. Hínore kiyal tiyal gorí faijjíla né? Hín boóut dilla histori ókkol asé. Boóut dilla mamela ókkol asé. Attá ene. Yá tok musolmanottú udda mana. Ek fura udda lagai no fare maiyafuainor gat. Ar uggúa furuc maiyafua ók, bura maiyafua ók, ze ók, maiyafuainor gat mazé lagai far, tutule mana. Hín añára asé de zaga mazé. Far uggúa uldi adde muúntu ai zafai di mori zogói. Át no lagaibo, salam dibo de mane. Yá kuffar, ítara Moge, añárar maa boinor gat mazé át dóri engori tuli señsai adde zasé bálai gorí buli dahá de ítara TikTok or mazé beggín tulor ehón. Te inor mazé sual adde zuab nai, sual gorá giyé. Tuáñrar ferekbazi, tuáñrar zalimiya, tuáñrar threatless. añárattú honódin kobul gorá no zaibo iín. Héngori zuab diya giyé. Assalamu alaikum. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu honó sual táke dóile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddúr foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.